Inilah perjanjian di sebelah utaranya Bone. Setelah dipenggalnya Raja Gowa yang bernama I Taji Barani Daeng Marompa, gelar mangkatnya Tuni Bata, oleh pasukan kerajaan Bone. Adapun yang melakukan percakapan dalam perjanjian ini adalah Mangkubumi Kerajaan Bone, yang bernama Kajao Lalidong dari pihak Kerajaan Bone, dan Mangkubumi Kerajaan Gowa, yang bernama I Mapatakang Tana Daeng Paduluk, gelar mangkatnya Tumenanga RI Mako Ayang. Perjanjian ini terjadi sekira tahun 1575. Iyanae poada adaengngi adae ri manoranna Bone. Wettu ri wettae Karaengnge ri Gowa, naewana mappau-pau. Tomammenneng ri Makkoayeng na Kajao Lalidong. Rekko mungerammui ada to rioloe, iyapa muattana Ugi, iyapa pallakko. Iyapa kuattana Mangkasa, ikopa pallakka. Naellaui anre apinna Bone, nariwereng angkenna masadde walennae lattu ri Ulaweng. Naiya nella petau tana minangae ri Tangka, riawangngi to Bone muni, riattengngi Mangkasa muni. Napoada toi Bone Cenrana. Makkedai Kajao Lalidong, "Werengnga Cenrana, apa anre apinna Bone. Kuewana mammusu datue ri Luwu, kiattellung poccoiwi." Nakkeda Tumammenneng ri Makkoayeng, "Lattuengkaro mano datue ri Luwu, apa tanana ro Luwu." Makkedai Kajao Lalidong, "Kega gangkanna tanamu, Karaeng?" Makkedai Tumatena ri Makkoayeng, "Soppeng Wajo pallima-limakkui, palili bessikkui. Lamatti bulo-bulo raja atakkui." Makkedai Kajao Lalidong, "Iya Lamatti bulo-bulo raja ana'na i Bone, Soppeng Wajo siajikkui.